Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aññí onorálla diyán zagar baiththá mazé hóbor onoráre hoiyúm. Foóila cúruttu Saudi Arob adde Amerikai miliyóre de asé, Irakor mazé hodún fous asé, é fousun de asé, ódode Hutir moton Iranoré saport goré dé. Iínoré hámela gorí de asé, dini dhaiyé mili 20 zon foijjonto manúic cóhid gorí félaiyé. Irane yó paltha juab diyé Amerikar gáñthit, yiánor babote hoiyúm. Ói arekkán hóbor de asé, kúcir hóbor ki hoilé, Israilor raza de asé Amerikat giyé, White Houseor mazé Donald Trump loi mitingot goródde héçe, nize baze, sairó dhákottu boro boro militeri dhoóñr ókkol, dhoóñr fulicor dhoóñr óitte beggúne de asé taré ehón arrest goríbolla hoódde héinla protibad zanadde héinla uggúa hóbor aññí onoráre céc foijjonto incállah hoiyúm. Onorá céc foijjonto sáte tákon, ar faille buraburi murubbi ókkole sai farfan share gorí diba. Tobe en onorá zano, Iranoré de asé Amerikai engori hámela gorí saiyóre nofarí, lastik tattú zettó malamal fúrai giyói, yiántu 3-4 din óiye, hámela bondo gorí félaiyé. Toi Iranor torfóttu yó hoódde ki, thík asé, añára yó Amerikar gáñthir mazé hámela nogoijjúm. Toi ehón Irak loiyóre, Amerika loiyóre uggúa agreement goijjé dé, onorá yar agottú fúinno, ziín de asé Malaysia bahini Irakor mazé asé Hutir moton, iínoré Irakottú saport nogorá foribó, iínoré ar Iranoré yó taráttu honó saport nogorá foribó. Héen goiyóre de asé Amerikar fous 2000 asé dé iín nibolla hotá yá. Toi ehón mouka zettón faiyé Saudi Arob ehón Iran loi ducmanai hásil hontú gorí félaiyé, Huti loi zettón Saudi Arob loi baijjé, ehón hítara hoódde ki iín Irane lagai diyé dé. Toi sorasori añára e ducmanat lagi zaiyum buli Saudi Arob yó wala e pompolla lorai mazé lami giyói diya. Toi Huti loi Saudi Arob loi soledde onorá zano. Toi aziya de asé Amerika loi biyasana gorí Amerikattú de hátiyar fúrai giyói. Toi kessú ki nái né? Toi Saudi Arobor hátiyar loi sob pelen loi zai, Irak loi ódode border, giya Saudi Arob loi pelen loi zai. Iranor mazé Malaysia bahini buli hoó, fous iín de asé Iranoré saport goré dé. Toi iínoré ekkuar mazé bumbari goijjé dé héçe. Ítarar de asé ítarar hátiyar ókkol, héinla dronor gudam, héinla sai sai bóle hámela goijjé dé, beci luksan óiye, beci oinot óiye. Ar de asé, intu de asé ek zagattú ek zaga transfer goré dé héinla kendor ókkol asé uá, héinla giyáttu hámela gorí iíno dóngco gorí félaiyé. Toi ítarar torfóttu nize baze kobul aiyé, 20 zon foijjonto manúic cóhid ói giyé tarár fousor bútottu. Ar kessú dheñr óiye, toi héinla gorí hámela goijjé. Toi hámela goijjé mottor Irane yó nosá. Irane Jordanor mazé Amerikar gáñthit, hontú Kuwaitot, Bahreinot, héinla Siriyat, héinla de asé ódode Irakot ó asé Amerikar gáñthi, héinla ek kulattar mazé hámela gorá cúru gorí de félaiyé. Toi Irane hoódde ki, añára honó ottór mazé nizor koumolla óite nizor decór izzotolla honódin matá noto nogoijjúm. Añárar corot ziyán asé yían motaf Amerika manilé dilor mazé zaiyum dé. Toi Amerikar Donald Trump e hoódde añárar fot aijjó kúla asé, alósonar maiddóme, hotábattar maiddóme dil, lorai cán goríbolla. Kintu hítara zudi Amerika hoódde, kintu Irane zudi no mane dói tákile añára ódode lorai cúru goríyum. Toi ódode aziya e híyan hoór, hámela gorí baade yó. Toi aññí onorálla arekkán hóbor aníyum hoiyé dé yían de asé, Israilor raza, onorá fúnor. Toi aññí onoráre arekkán kúcir hóbor hoiyúm hoiyé dé, onorá fúinno, Israilor raza Amerika zaibo hoódde hoóñttu lóti, Amerikar mazé zaibo hoiyé dé fúinne lóti Mistar Zohran Mamdani zibá New York Cityr miyur asé, ibá de asé, Amerikar federal adalotottú nize baze order saiyé, Netanyahu Amerikat goríle aññí dóri faijjúm né no faijjúm. ICCr order mozin ite de asé jenosaidor asami, itaré dóri faijjúm né no faijjúm hoiyóre, ibá de asé order saiyé. Toi order no fade kiyólla hoilé ítara Israilor uzuwa. Toi intu de asé aró Donald Trump e nize baze hoódde ki, híte de asé Netanyahu añár decót ailé honíkiye dóri no faribó, aññí dóri no diyum, dóitto no diyum. Héen hoiyé. Te héen hoi baade Zohran Mamdani to ar dóri no fare. Kintu híte aiccé. Aziya aiyóre White Houseor bútore de asé Donald Trump só mitingot boiccé de ottór mazé, Amerikar oinno oinno dhoóñr ókkol neta ókkol nái né, militerir héinla lamtac dhoóñr ó asé, héinla de asé fulicor dhoóñr asé, beggúne sína guñça ful furaiya sína guñça. Héinla dhoóñr dhoóñr giya militerir fulicor dhoóñr, héinla militerir dhoóñr, héinla MP ókkol beggúne de asé. Israilor itará de asé ohón dóro, ite de asé kúni, direct muúntu, beggúnor muúntu guzori guzori hoódde beggúne. Itaré Íte masum ókkol jinosaid gorédde, masum ókkol kúniyai, masum ókkol kún gorédde héilla manúic, ítare erest goró ehón. Ítare kiyólla eçé eto izzot gorá foredde, ítare ehón erest goríbolla hoiyóre de asé, beggúne guzora cúru. Hoóilla beizzoti, untú tar decót Israilor mazé nize bade, ítattú neeli zagói óijje palimentottú, sairó dhákattú berai dóijje de. Héilla de asé, honó izzot sára koum óile e Netanyahur. Onorá dekór, Amerikar zaileyó beizzoti, tar decót beizzoti, honó dhoilla tar zindigite kúni gorí goríyore tar kómota yián thikai raké diya. Toi onorálla buli hóbor gán ainnóm, onoráttu bála laibo buli. Toi hóbor gán fúniyóre de asé bicí kúci laiggé dekíyore, onorálla buli ainnóm, onorá de asé kúci laile ar uggwá murubbi ókkole sai farfan share gorí diba. E hóbor gán hás gorí Malaysiar babote banamodde. Ar de asé ekkán request, añára zedún Rohingya bái boin asó, decót óite, bidecót óite, Bangladecót óite, beggúne fúniba buli acá gorómor. Ar de asé onorá faile bura buriye sai farfan ki share gorí diba. Tobe Malaysiar hotá ki hoilé, onorá to dekór, añárar Malaysiar mazé zedún bái boin asé, inor hálot hoóilla guzoredde. Kiyólla hoilé hás gorí añárar Malaysiar zin government asé, ar de asé public asé, ítarar honó duc nái. Ítarare duc táileyó añárar Rohingyar bútottu honíkka hóraf hotá hoiyóre social mediar mazé nohoibá. Yián request gorómodde kiyólla hoilé añárar Rohingya bái boin bicí deri foijjonto Malaysiar mazé zibon haçaiye. Malaysiar government óite, Malaysiar public óite, ine de asé bicí ador muhábbot goijjíl añárar Rohingyare. Toi ehón kiyólla e hálot óiye, ek lombor mazé ehón héçe bút solibar thaime. Toi governmentottú publicor kissú dil loibálla eilla ekkán hás gorér political ara. Toi de asé Malaysiar maincé age bicí muhábbot goijjíl, yíaiyó goré kissú kissú Malaysiar maincéttu ekki dilor mazé añárar Rohingyar uore bóraileyó, ar beci cá Malaysiar maincé de asé añárar Rohingyare ador goré. Toi onorá ekkán báfi bade, ítarar átor mazé, ítarar decór mazé añárar Rohingya bái boin de asé lak lak asé. Ítarare zodi añára social mediar mazé uçíyore dhoilla bodhoilla tarar birudde hotá hoilé, toi TikTok ot óite, YouTube ot óite, Facebook ot óite, eilla zodi añára honókkan hotá tarar birudde hoóidde ói tákile, añárar bái boinaindor uore aró saf aibó de. Añárar bái boinaindor uore aró saf aibó. Toi yián úñciyar gorí, zedún social mediar mazé añárar Rohingya ókkole hotábattá hoó, ítara úñciyaror sáte Malaysiar bái boinaindólla, Malaysiar governmentor ulda honíkka hotá nohoibálla, yián request gorómodde. Toi hás gorí tará zettón decór mazé córkarottú bút solibar ottó óiye, toi ar kessú Bormar torfóttu Rohingyalla buli filluk goillé, añí yar agor hóborot hoiyí, kessú de asé tiañ foicá loi Bormar maincé de asé kessú kessú manúic kinné Malaysiar bútottu. Yiánor zoriya eddúr hálot óiye de. Toi aró de asé, añárar Rohingya cókol ola manúic ókkol bicí decór asé, íniyo hosúri kessú goríyore de asé, añárar Rohingyar uore elzam hín aiyér. Toi añárar Rohingya bái boinainde honó eddúr hosúri no goré Malaysiar mazé. Noóile aijja 20, 30 bosór, 50 bosór foijjonto Malaysiar mazé añárar Rohingya tái no faittó. Aijja hóraf ónor karon óilde Bormar kessú political héçe dhúikke, héçe góille. Kiyólla ICJ mazé Bormar babote de asé Rohingyalla kes, Rohingyare genocide goijjé de kes uiththé. Toi yián mithaibálla, Rohingya hóraf daháibálla, eilla kessú hás héçe soler Bormar torfóttu. Toi yiánolla buli añára Rohingyare eilla hóraf banai félaidde. Rohingya ehón futfátor mazé, toi de asé, onorá ziín oinno dóra no há de asé, oinno state or mazé cánti asé de asé, tará de asé Allaré dóriyóre, Allattú mago tuáñra, añárar Malaysiar ziín government, añárar musolman bái boinain asé, itarar dilor mazé Allaye rahám gorouk. Age zeilla añárar Rohingyalla dua maigíl Juá mosóitor mazé Malaysiar koume, aijja yó héilla goríbálla tuáñra dua mago. Ar de asé tuáñra safety gorí táikko. Ar de asé Malaysiar bái boinain loi, Malaysiar honíkka loi tuáñra ulda no matibá, hoijja no goríba. Toi yián mor torfóttu mui cóñço óileyo onorár hañsé request gorómodde. Ar de asé mor bái boinain zará sór, tará de asé share gorí diba. Onorá fottín dekór video házar házar social mediar mazé uçér. Toi muiyó de asé túra múra onorá dekámor, onorá deikkó de asó. Toi aijja notun gorí hoó no forer. Toi hóbor gán eddúr niya báiyain, onorá ece cúndor sáte saiyó de yiánolla buli cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.